בעזר השם מסכת ברכות, ירושלמי ברכות דף פ ד, מיר שטייען דף פ ג עמוד ב', ביי די משנה אונטן הלכה ו', זאגט די משנה, ווען מען רעדט מוצאי שבת ביי הבדלה, איז דא א הלכה אז אין מברכים על הנר ועל הבשמים של גוים, מען דארף אכטונג געבן וואס א הבדלה מען נוצט און וואס א בשמים מען נוצט, ווייל מען גייט זאגן די שם שמים אויף דעם, מען גייט מאכן א בורא מאורי האש, מען גייט מאכן א בורא מיני בשמים, דארף עס זיין טאקע ראוי אויף דעם. איז אזוי, אויף א נר פון גוים נישט, ווייל מיר גייען לערנען ס'איז דא א מושג אז דארף שובת זיין דער נר פון א עבירה. ס'הייסט אזוי, מוצאי יום כיפור איז דא א מושג אז מיר ווילן אויף א נר, ווייל מ'וויל ארויסברענגען אז ביז יעצט איז געווען אסור יעצט איז געווארן מותר. אבער סתם יעדע מוצאי שבת אליין דארף מען אכטונג געבן מ'זאל נישט מאכן די ברכה בורא מאורי האש אויף א נר וואס איז געטון מיט דעם עבירה. איז היות אז גוים האבן גענוצט פייער שבת, איז דא די ראשונים וואס זיי טייטשן אז מען רעדט דא אז ס'איז אזא סארט נר וואס גוים האבן עס אנגעצונדן שבת, וועגן דעם רעדט די משנה. איז הגם אז א גוי מעג אנצינדן א פייער שבת, אבער עס הייסט סוף כל סוף נר שלא שבת, און אויב א איד וואלט עס געטון וואלט עס געהייסן א עבירה, רופט מען עס אן בגדר פון א עבירה. איז די טייטש איז אין מברכים על הנר שנדלק בשבת על ידי גוי, ווייל איך ווייל ס'הייסט א עבירה'דיגע נר, ס'איז געטאן געווארן א מלאכה מיט דעם מיט די נר אליינס. לויט די גאנג איז קומט אויס מיט א נר פון א גוי וואס מ'האט נישט די נר אנגעצונדן שבת, די פייער אנגעצונדן שבת מעג מען יא. ספעציפיש אויב די פייער איז אנגעצונדן געווארן אינמיטן שבת דעמאלטס מעג מען נישט. ס'איז דא וואס לערנען אנדערש אויך. ווייטער על הבשמים של גוים וואס איז די פראבלעם? ווייל סתם בשמים ווערט געמאכט פאר עבודה זרה, סתם בשמים. און אויב אזוי איז דאס א איז דאס קען מען נישט מאכן קיין ברכה אויף דעם. ס'איז אסור בהנאה. ס'איז פשוט פשט. א זאך וואס עבודה זרה. בשמים האט נישט קיין פראבלעם פון טון מלאכה שבת ווייל ס'איז נישט געטון געווארן קיין מלאכה. איז בשמים איז די פראבלעם ווייל איך האב א חשש אז ס'קומט פון עבודה זרה, און אויב אויב ס'קומט פון עבודה זרה קומט אויס אז ס'איז אסור בהנאה. באלד גייט מען זען אז אויב עס איז טאקע געווען ביי עבודה זרה איז מען זיכער נישט, אבער דער חידוש פון די רישא פון די משנה איז אז סתם בשמים פון א גוי איז נישט בסדר ווייל איך האב מורא עבודה זרה, און אויב אזוי איז דאס אסור בהנאה קען איך נישט מאכן קיין ברכה אויף דעם איך קען עס נישט שמעקן, און סתם נר פון א גוי איז דער פראבלעם, נר מיינט טאקע אז עס איז נדלק. א מינוט, מיר לערנען די המשך פון די משנה. זאגט די משנה ווייטער, נאך א זאך וואס מען קען נישט איז, ועל הנר ועל הבשמים של מתים. אז מ'האט אנגעצונדן די נר לכבוד המת, איז קען מען נישט מאכן קיין ברכה, ווייל ס'איז נישט קיין נר וואס איז געמאכט געווארן צו באלייכטן, ס'איז געמאכט געווארן סתם פאר די כבוד פונעם מת דארטן. און בשמים וואס מ'לייגט פאר א מת, איז די תכלית זיינע צו מרווה זיין נישט קיין גוטע ריח, און נישט צו צולייגן א גוטע ריח, ס'איז מניעת הרע, נישט תוספת הטוב. איז דאס איז אויכט א פראבלעם. עס קומט אויס נר בשמים פון גוים איז א פראבלעם, נר בשמים פון מתים איז א פראבלעם. ועל הנר ועל הבשמים שלפני עבודה זרה טאר מען אויך נישט. וואס איז די פשט? איז ערשטנס, נר פון עבודה זרה האט מען בכלל נישט פריער דערמאנט. איז יעצט קומט מען זאגן אויב ס'איז געווען ממש וואס איך ווייס אז לפני עבודה זרה, איז דעמאלטס נישט נאר בשמים איז אסור, נאר בשמים איז זיכער אסור, בשמים אפילו פון גוים איז אסור אלס חשש פון עבודה זרה, נאר אויך נר. ועל הנר ועל הבשמים פון עבודה זרה ווייל ס'איז אסור בהנאה. זאגט די משנה ווייטער א אנדערע הלכה יעצט ואין מברכים על הנר עד שיאותו לאורו. דאס וועט מען זען מען דארף הנאה האבן פון דעם ליכטיגקייט, די גמרא גייט אויספירן די מסקנא אז מען דארף נאר קענען הנאה האבן, אפילו למעשה דו האסט נישט הנאה אבער ס'איז שייך פאר די וואס זיי שטייען נאנט. קומט אויס די משנה האט אונז געזאגט אזוי מען טאר נישט מאכן נישט אויף גוים'דיגע, נישט אויף מתים'דיגע, נישט אויף עבודה זרה'דיגע, און נאך א הלכה אז מען מאכט א ברכה נאר ווען מען האט הנאה. זאגט די הייליגע גמרא תנא ר' יעקב קומי ר' ירמי' האט ער פארגעלערנט א ברייתא פאר רבי ירמי', די ברייתא זאגט מברכים על הבשמים של גוים, מען קען יא, פרעגט די גמרא מר פליג, וואס ער דינגט זיך, לכאו' די משנה געשטאנען פארקערט, זאגט די גמרא נע ס'איז נישט קיין מחלוקת, מען דארף גורס זיין אזוי, קיימונה, מען דארף עס איינזעצן, די ישיבה האט מען עס איינגעזעצט ב במעשן לפני חנותו, נישט במעשן, אזוי מיט א נון, במעשן לפני חנותו, דאס הייסט אז ער האט געלייגט דארטן א גוטע ריח אז ער וויל מענטשן זאלן קומען, אז היות אז די בשמים איז געמאכט לריח קען מען מאכן א ברכה אויף דעם, אונזער משנה רעדט אז די בשמים איז געווען סתם ביי עפעס א סעודה דארטן, אויב אזוי האט ער מסתמא געמיינט די עבודה זרה. אין אנדערע ווערטער, בשמים וואס איך ווייס אז ס'איז נישט לשם עבודה זרה, מעג איך נעמען פון א גוי, און ס'רעדט זיך אז מ'האט געוואוסט קלאר האט עס געמאכט פאר זיין קלייט מענטשן זאלן וועלן אריינקומען. זאגט די הייליגע גמרא, די גמרא ברענגט א ברייתא לגבי בורא מאורי האש, עששית, דאס הייסט דו האסט דא א כלי וואס אינעווייניג איז דא א פייער, אבער ס'איז דא א גלאז ארום און ארום אז ס'זאל נישט ווערן אויסגעלאשן פון די פון די אלע ווינטן וואס איז דא. א לאמטערנע, באלד וועלן מיר זען, סיי עששית, אף על פי שלא כבת, אפילו אז ס'האט געברענט א גאנצע שבת און מ'האט עס נישט אויסגעלאשן און מ'האט עס אנגעצונדן נאכאמאל מוצאי שבת, איז מברכין עליה, קען מען מאכן א ברכה אויף דעם מוצאי שבת. ס'הייסט הגם אז א גאנצע שבת האט עס געברענט, אבער היות עס איז נישט געטאן געווארן קיין עבירה, איז קען מען מאכן א ברכה. די עיקר נקודה איז, די פראבלעם איז אויב מ'צינדט עס אן שבת, אז ס'ברענט שבת איז נישט קיין פראבלעם. איז אויב מ'האט עס אויב מ'האט עס אנגעצונדן פון פאר שבת, ס'הייסט נישט נעשית בו מלאכה. ס'וואלט געווען א צד אז מ'דארף האבן א נייע א פרישע פון מוצאי שבת. יא. יא יא. זעט אויס אז ס'וואלט געווען א הוה אמינא אז מ'דארף עס אנצינדן נאכאמאל. זאגט די הייליגע גמרא א ברייתא נר בתוך חיקו, לאמיר זאגן א מענטש האט געהאט א נר וואס ער האלט אין האנט, או בתוך פנס, פנס, יא, דאס הייסט אזוי ווי פריער האט עס געהאט אין א גלאז אז ס'זאל זיך נישט אויסלעשן, או בתוך אספקלריא מיר גייען אריבער פ"ד עמוד א', אויכט אזא סארט גלאז וואס איז דא ארום דעם, איז אין אלע פון די אופנים איז דא אזא פלאם וואס די וואס איז אביסעלע באהאלטן. דאס הייסט ס'איז ארומגענומען מיט עפעס, ער זעט עס דורך די זכוכית אבער נישט אלעמאל דאס אינגאנצן קלאר. איז די כלל אין די זאכן איז אזוי, רואה את השלהבת ואינו משתמש לאורה, אויב ער האט געזען די שלהבת אבער ער איז אזוי ווייט אז ער קען זיך נישט משתמש זיין, ער קען נישט הנאה האבן פון דעם, אדער משתמש לאורה ואינו רואה את השלהבת, אמאל קען זיין אז ער זעט דער שיין אבער ער זעט נישט די שלהבת אליין, ווייל ס'איז אויף א ווינקל, שיינען שיינט עס ארויס, אבער די שלהבת אליין, ער קען נישט זען. איז ביי ביידע פון די זאכן קען מען נישט מאכן א ברכה, ווייל כדי צו קענען מאכן א ברכה דארף זיין ביידע, לעולם אין מברכין עליה עד שיהא רואה את השלהבת, און אז ער זאל זיין משתמש לאורה. וואס משתמש לאורה מיינט האט מען האט מען שוין פריער דערמאנט דארף מען ווארטן נאך אביסל גמרא. זאגט די הייליגע גמרא חמשה דברים נאמרו בגחלת וחמשה בשלהבת, פינף חילוקים וואו מען זעט אז א גחלת איז דבר שיש בו ממש און שלהבת איז אין בו ממש, וואס ס'מאכט אסאך נפקא מינות להלכה. איינס, גחלת של הקדש מועלין בה, דאס הייסט אויב מ'האט הנאה געהאט דארף מען ברענגען שפעטער אשם מעילות, אויב ס'איז געווען בשוגג, והשלהבת לא נהנין ולא מועלין, טאקע מדרבנן טאר מען נישט לכתחילה הנאה האבן, אבער מדאורייתא איז נישטא קיין קרבן בעילה ווייל וויבאלד אז השלהבת אין בו ממש, פאסט נישט צו זאגן אויף דעם אז ער האט מועל געווען בהקדש. די זעלבע זאך גחלת של עבודה זרה, און ס'איז איבערגעבליבן פון עבודה זרה נאר קוילן, נאר גחלת, אסורה איז עס אסור בהנאה, אבער שלהבת מותרת ווייל ס'איז אין בו ממש. המודר הנאה מחבירו אסור בגחלתו ומותר בשלהבתו ווייל ס'איז אין בו ממש. המוציא את הגחלת לרשות הרבים חייב, אבער בשלהבת פטור. אויב ער האט ארויסגענומען די שלהבת אליינס איז דער איז ער אסאך מאל דא א קיסם וואס דער קיסם א שטיקל האלץ וואס האט נישט קיין שיעור. איז מצד די קיסם איז ער נישט מחויב, אבער אפשר די שלהבת זאל זיין מחויב, ניין, די שלהבת איז אין בו ממש. מברכים, די לעצטע זאך איז, מברכים על השלהבת ואין מברכים על הגחלת, און דא איז פארקערט, אז אויף די שלהבת מאכט מען יא א ברכה, ווייל מיר מיר דאנקען אויף די פייער, אויף די שיין, אויף די ווארעמקייט, און אויב דו האסט א גחלת, יא. פשט אזוי, א גחלת האט נישט קיין פייער, ער ברענגט דיר נישט קיין שיין, ער העלפט דיר נישט, ער איז באהאלטן. יא. איז אויב אזוי אין מברכין בו אם האש קען מען נישט האבן פאר גחלת. רב חייא בר אשי האט געזאגט בשם רב, אם היו הגחלים לא חשות מברכים, אז דו זעסט דעם קאליר דאס לא חשות. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, רבי יוחנן דקרציא בשם רב נחמן בר סימאי האט געזאגט בלבד הנקטפת, דאס הייסט גחלים נוחין וואס האט מען יעצט געזאגט אז מען קען מאכן א ברכה, איז נאר אז די פייער אז דו לייגסט צו, דאס איז דאך איינע פון די סימנים, נעמט א בלאט און ער לייגט צו צו די גחלת, עס הייבט אן ברענען, נישט נאר א בלאט נאר יעדע זאך, דעמאלטס איז די הלכה, אבער לאמיר זאגן ס'איז לא חשות אבער. ער כאפט זיך נישט אן אין א צווייטע זאך, דאס הייסט ס'איז נישטא קיין ממש. אזא מין זאך, אזא טופח על מנת להטפיח'דיגע הגדרה. זעסטו, ביי וואסער איז דאס דא, יעצט ביי פייער איז אויך דא דער מושג. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, תני גוי שהדליק מישראל, א גוי וואס האט אנגעצונדן פייער, פון די פייער פון א איד מוצאי שבת, וישראל שהדליק מגוי, דארף מען אריינלייגן דעם ווארט מברכין, דאס הייסט מ'קען מאכן בורא מאורי האש, הייסט נישט א נר של גוים, דאס הייסט ווייל. איך זאג נישט אז ס'איז געקומען פון א פייער. אויב ס'איז גוי שהדליק מישראל, מוצאי שבת, ישראל וואס האט אנגעצונדן פון א גוי, דאס איז בסדר. זאגט די גמרא, ניחא גוי שהדליק מישראל, ווייל ס'איז נישט געטאן געווארן קיין שום מלאכה. אבער מ'דארף צולייגן ישראל שהדליק מגוי, קען איך נישט פארשטיין פארוואס קען מען מאכן א ברכה, וואס הייסט ישראל שהדליק מגוי? פשטות מיינט דאס אז ס'איז געווען שבת, און אויב אזוי, נו, קומט דאך עס, קומט דאך עס פון א עבירה. איז אויב אזוי וואס איז די פראבלעם? און אויב מ'וועט זאגן אז ס'איז געווען מוצאי שבת און די איד האט עס צוגעלייגט מוצאי שבת און איך מאך א ברכה נאר אויף די פייער וואס די איד לייגט צו, מעט אפילו גוי מגוי, איז אפילו א גוי, דא איז משמע גוי מישראל אדער ישראל מגוי, ווייל דו האסט איינער פון די צוויי איז א איד איז בסדר. אויב אזוי מיינט מען לכאורה שבת אליין, ווייל אויב מוצאי שבת קען זיין גוי מגוי אויך, ס'האט נישט קיין מלאכה צו טון. אשכח תני, ווען איינער פון די אמוראים האט געקוקט אין די ברייתא האט ער געזען ס'איז דא א בפירוש'ע ברייתא וואס זאגט גוי מגוי אין מברכים, און אויב אזוי קען מען נישט, און די דאס איז אזוי ווי מוסיף אויף די שאלה וואס מען האט פריער געפרעגט און מען האט נישט קיין תשובה אויף דעם. אין בבלי יא דא א תשובה, אז ביי א גוי מגוי וואלט מען טאקע געקענט מאכן א ברכה אבער ס'איז א גזירה אז מענטשן וועלן מאכן אויף די ערשטע פייער אויך, אבער גוי מישראל האט מען נישט געמאכט, ישראל מגוי האט מען נישט געמאכט דעם גזירה. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, רבי אבהו בשם רבי יוחנן האט געזאגט מבוי שכולו גוים, האסט א מבוי וואס איז פול מיט גוים, וישראל אחד היה בתוכו ויצא משם האור, דו זעסט א פייער, דו ווייסט נישט אז ס'איז א פייער פון א איד, ס'איז א פייער פון א גוי, מברכין עליה בשביל אותו ישראל ששם, מ'קען תולה זיין אז ס'קומט פון דעם איד. מ'קען תולה זיין. אפילו ס'איז דא ישראל אחד הרוג בתוכו, קענסט, קענסט, זייער אינטערעסאנט. יא. וואס איז די פשט? איז זייער זייער אינטערעסאנט. אין בבלי שטייט נישט אזוי. ווייל דארטן שטייט אז מ'גייט מיט רוב. דארט נאר איין איד, איין איד, די ירושלמי לערנט איין איד קענסטו שוין תולה זיין. איז דא וואס זיי זאגן אז ס'גייט אין די כלל פון כל קבוע כמחצה מחצה דמי. וויבאלד אז דער איד וואוינט דארטן, איז דער איד איז קבוע. קומט אויס ס'כאילו אז ס'איז דא האלב אידן האלב גוים. אז ס'דא האלב אידן האלב גוים קען איך תולה זיין ווייל ס'איז א ספק השקול. יא, כל קבוע איז א גזירת הכתוב, ס'איז נישט נישט סברה. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. רבי אבהו האט געזאגט בשם רבי יוחנן, אין מברכים לא על הבשמים של לילי שבת בטבריה, ולא על הבשמים של מוצאי שבתות בציפורין. מען קען נישט מאכן א ברכה אויף די אויף די, מיר גייען אביסעלע ווייטער, מען נעמט ארויס ווערטער ולא על הנר ולא על הבשמים של אור ערב שבת בציפורים, שאינן עשויין אלא לדבר אחר. וואס איז די פשט? ווייל זיי לייגן בשמים, מען רעדט דאך דא וועגן בשמים, זיי פלעגן לייגן אין די צייטן בשמים אויף גחלים צו לייגן א גוטע ריח אין די בגדים, איז וויבאלד אז די זאך איז געמאכט געווארן אויף א צווייטע זאך, קען מען נישט מאכן קיין ברכה אויף דעם. דאס איז געוואלט אז די ריח זאל אריינגיין אין די בגדים, עס איז נישט געוואלט אז מען זאל שמעקן די ריח פון די בשמים, עס איז געוואלט עפעס אנדערש. איז גראדע אין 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 ציפורי פלעגט מען עס טון די צייט, פלעגט עס טון די אנדערע צייט, אבער ער זאגט אזוי, אז דו שמעקסט און דו גייסט אין די שטאט, די די גאנצע שטאט יעצט לייגט אזעלכע מאכט אזעלכע סארט בשמים, בסדר, זיי מאכן זיי לייגן עס אריין אין בגדים, לייג נישט נוץ נישט דער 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 ריח, דער ריח איז געמאכט אריינצולייגן אין די בגדים און נישט אז דו זאלסט הנאה האבן. יא. ס'ארבעט אזוי, ס'דארף זיין א ריח שיש לו עיקר. ווען א מענטש שמעקט גאר א געשמאקע ריח שאין לו עיקר מאכט ער נישט קיין ברכה. דאס וואס זיי נעמען די בשמים זייערע און זיי לייגן עס אריין אין די בגדים, איז יעצט ווען דו קומסט און דו שמעקסט, קוק איך עס אן אז דו שמעקסט דעם אין לו עיקר. דו האסט נישט יעצט א זאך צו אנכאפן, איך מאך א ברכה אויף דעם, וואס דער ריח שאין לו עיקר, דאס קען מען נישט. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער ולא על הנר והבשמים של מתים. מיר האבן פריער געזען אין די משנה ווייל ס'איז געמאכט אויף א אנדערע זאך, ס'איז געמאכט לכבודו של מת נישט להעיר, די בשמים איז געמאכט להעביר ריח רע נישט להוסיף ריח טוב, און די זאכן קען מען נישט מאכן די ברכה. רב חזקיה ורבי יעקב בר אחא האבן געזאגט בשם רבי יוסי ברבי חנינא, הדא דאת אמר, דאס וואס דו האסט יעצט געזאגט אז מ'קען נישט מאכן אויף נר ובשמים של מתים, דאס איז נאר בנתונין למעלה ממיטתו של מת, דעמאלטס איז טאקע אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט ס'איז געמאכט לכבודו, ס'איז געמאכט אראפצונעמען א ריח רע, אבל אם היו נתונין לפני מיטתו של מת, וואס מיינט לפני מיטתו? ווען מ'ברענגט אים צו די בית הקברות איז בכלל נישט דארטן קבוע, נאר מ'לייגט מברכים כי אני אומר לכבוד החיים הם עושים, ס'איז א חלק פון די לוויה אז די עולם זאל עס האבן, דעמאלטס ס'איז גראדע די עולם איז דא יעצט צוזאמגעקומען פאר דעם, פאר די, די עולם איז יעצט פארנומען מיט א לוויה, אבער מ'האט מ'האט געברענגט טרינקען למשל, שטעל זיך פאר מ'ברענגט טרינקען פאר די מלווה, מאכט מען א שהכל אויף דעם, פארוואס? ס'איז פשוט, מ'האט געברענגט דא טרינקען לצמא, פארוואס זענען זיי דורשטריג? ווייל זיי גייען אויף א לוויה. איז דא איז נישט לכבודו של מת, ס'איז פשוט פאר די מלווים אז די מלווים זאלן הנאה האבן. ווייטער ולא על הנר ולא על הבשמים שלפני עבודה זרה, זאגט די גמרא, ולא היא של גוים היא של עבודה זרה, די גמרא וואס די קשיא וואס די עולם האט געפרעגט דאס איז די זעלבע זאך, ענטפערט די גמרא תיובתא בעבודה זרה של ישראל, אז אויב א ישראל מומר האט אנגעצינדן פאר עבודה זרה איז אויך אין מברכין עליהם און פאר דעם דארף מען עס צולייגן. יא, די מפרשים פרעגן אז, און די בבלי שטייט אויך די די קשיא, סוף כל סוף קענסטו פרעגן די קשיא, בסדר, אבער איז א כל שכן, מה דאך א גוי קען איך נישט ווייל אפשר האט ער עס געלייגט פאר עבודה זרה, איז א איד האט עס זיכער געלייגט פאר עבודה זרה קען איך זיכער נישט. אה? איז דער ער ברענגט דא איינער פון די מפרשים אז עבודה זרה של ישראל איז דא א כלל אז אויב ער גלייבט נישט אין עבודה זרה איז ער דאס מבטל איז טאקע אבער איז ער קען נישט מבטל זיין ער קען אנטשולדיגט נישט די ווארט מבטל א איד איז דא א סברה אז ער האט עס נישט עס איז נישט קיין אמת עבודה זרה, עס איז נישט פון די גאנצע. רבי רבי זישע האט געזאגט אז ער האט געזען די מלאכים אויבן אין הימל פון עבירות פון אידן, קיין איין גאנצע מלאך איז נישט דא. אלעמאל איז דא דער אפשר דאך פון אינעווייניג וואס לאזט נישט. ער האט נאכנישט געזען זאגט דער בארדיטשובער רב א מענטש זאל מאכן א סעודה נאך א עבירה. אין מברכין על הנר עד שיעשו לאורו, גייט אביסל א אגדתא אביסל פ"ד עמוד ב', דרש רבי זעירא בריה דרב אבהו, ס'שטייט אין די הייליגע תורה ביי מעשה בראשית וירא אלקים את האור כי טוב, און נאכדעם שטייט ואחר כך ויבדל אלקים בין האור ובין החושך, לערנט מען ערשט דארף מען זען האור כי טוב, עד שיעשו לאורו, נאכדעם קענסטו זאגן בורא מאורי האש, נאכדעם קענסטו מבדיל זיין, די אמת איז אז מיר נישט נישט מבדיל זיין, דעמאלטס קענסטו זאגן בורא מאורי האש, אבער היות אז מיר מאכן די ברכה נאך הבדלה, ביי הבדלה, רופן מיר די ברכה פון בורא מאורי האש הבדלה, ערשט איז רואה אור כי טוב, נאכדעם הבדלה. דוכט זיך אז דאס ליגט אויך יסודות אין קבלה, פון פון ס'דא המתקה מיט הבדלה, ס'דא א סדר ווי אזוי, ערשט איז רואה אור כי טוב, און נאכדעם איז דא הבדלה. אז מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם, ברענגט די גמרא אינטערעסאנטע טייטשן אויף דעם ווארט ויבדל, ווייל לכאורה איז דא א שוועריקייט אין די פסוקים דארטן. ערשטנס, וואס דארף מען מבדיל זיין אור מיט חושך? האסט אמאל געזען אור מיט חושך אויסגעמישט? מ'נוצט דעם שפראך יענער נעבעך, יענער איז אור וחושך משמשים בערבוביא. מ'דארף זיין א תוכו אכל קליפתו זרק. אבער אין די מציאות פון אור מיט חושך, וואס פאסט ערבוביא? דאס איז איין קשיא. און אויך נאך א זאך איז שווער. אז דער רבונו של עולם האט געזען אז אור כי טוב, וואס איז אז וואס איז די ויבדל וואס ער האט געטון, וואס אור איז דאך גוט, פארוואס האט מען געדארפט אזוי שטארק מאכן דעם ויבדל? ווי קען זיך עס אויסמישן, און און וואס האסטו געדארפט מאכן א ויבדל? ס'איז דאך גוט אזוי. איז אזוי, דא אין די גמרא ביי אונזער גירסא שטייט אמר רב ברכיה כך דרשו שני גדולי עולם, רבי יוחנן רבי שמעון בן לקיש, ויבדל אלקים הבדלה ודאי. אזוי שטייט ביי אונז אין די גמרא דא, די גר"א נעמט די גאנצע און ער פירט עס אריבער אויף אביסעלע שפעטער, ס'איז מ'דארף עס לערנען, אבער ערשט דארף מען זאגן די קומענדיגע שורה. אז וואס איז פשט ויבדל? מ'האט דאך יעצט געפרעגט אז פארוואס האט דער אייבערשטער געדארפט מאכן ויבדל ווי איז שייך ערבוביא? ערשט זאגט מען אזוי, רב יהודה בר רב סימון אמר, הבדילו לו, דער אייבערשטער האט גענומען די גאנצע אור הגנוז האט עס צוגענומען פאר זיך אליינס. ווייל היות עס איז טוב, האט ער נישט געוואלט אז עס זאל זיין אויף די וועלט, און עס גנזו, ניין, גנזו לעצמו. רבנן אמרי הבדילו לצדיקים לעתיד לבוא, דאס איז די צווייטע פשט. און די בית אהרן טייטש אז לעתיד לבוא מיינט יעדע דור, ווער ס'קומט, ווער ס'קומט און לערנט תורה לשמה, און ער גיט זיך זייער אכטונג מיט אלעס, פאר אים איז, פאר דעם איז באהאלטן, נישט צוגענומען. ס'איז גנוז אין די תורה פאר די צדיקים אז זיי זאלן עס קענען ארויסנעמען פון דארטן פאר ווער ס'ווארענט פאר יעדער איד וואס וויל זוכה זיין צו דעם. איז קומט אויס ערבוביא איז געווען פשט אז ס'איז געווען פאר אלעמען יעדער איינער קען עס נוצן יעדער איינער קען עס אויב ס'קען דינען אפשר מענטשן זאלן קענען זען מסוף העולם ועד סופו אויף נישט גוטע זאכן. ערבוביא האט געמיינט אז אפילו א רשע האט א גישה צו די אור הגנוז ער קען צורירן צו דעם. גנזו איז ויבדיל, ויבדיל האט געמיינט אז דער אייבערשטער האט עס צוגענומען אז ס'זאל נישט זיין אפן, אדער לצורך פאר די רבונו של עולם אליין, אדער לצדיקים. יעצט לערנט די גר"א, זאגט די גמרא אז רבי יוחנן מיט ריש לקיש האבן געזאגט אז דער ויבדל קען מען טייטשן אנדערש. רב ברכיה זאגט אז שני גדולי עולם רבי יוחנן וריש לקיש האבן געזאגט ויבדל אלקים איז טייטש הבדלה ודאי. דאס הייסט נישט ווי מען האט יעצט געלערנט אז ס'מיינט נישט ס'מיינט נישט ממש הבדלה נאר ס'מיינט גנזו. זאגט יעצט די גמרא נאך א פשט, א אנדערע פשט, ניין, די שני גדולים האבן געטענה'ט אז מען זאגט יא א לשון פון הבדלה ממש, וואס הייסט? ווי שייך הבדלה ממש, ס'איז געווען ממש בערבוביא און ס'איז ממש הבדלה? זאגט די גמרא יא, ווייל זיי האבן געזאגט, משל משל למה הדבר דומה למלך שהיו לו שני איסטרטגין, ער האט געהאט צוויי שרים אזעלכע, און זיי האבן זיך געקריגט איינער מיט די צווייטע, זה אומר אני משמש ביום וזה אומר אני משמש ביום, צוויי גבאים, ס'איז לעבעדיג און לוסטיג מיט זיי. ער איז די גבאי, ער איז די גבאי, איז וואס האט דער מלך געטון? קרא לראשון ואמר לו פלוני היום יהא תחומך, דו ביסט בייטאג, קרא לשני ואמר לו פלוני הלילה יהא תחומך. די גמרא, הדא הוא דכתיב ויקרא אלקים לאור יום, וואס די ולחושך, וואס איז טייטש? דער אייבערשטער האט גערופן דעם לאור, אזוי שטייט אין פסחים דף ב' אויך, ער האט אים צוגערופן, קום אהער, צדיק, פלוני, אזוי, קום אהער, איז דאס איז דאס, אמר לו היום יהא תחומך, דו ביסט נאר בייטאג, לחושך אמר לו הלילה יהא תחומך, אויב אזוי, איז דער פשט, טייטשט ויבדיל אסאך פשוט'ער, ער האט זיי, ער האט זיי צוטיילט אויס אויס מחלוקת. דו ביסט ראש ישיבה אינדערפרי, דו ביסט ראש ישיבה ביי די סדר שלישי מיט בין הסדרים, איך ווייס וואס, און פארטיג, אויס אויס מחלוקת, הלוואי. על כל פנים, איז איז צוויי פשט, אדער ויבדיל מיינט נישט ממש ויבדיל נאר גנזו, אבער שני גדולי עולם האבן געלערנט הבדלה ודאי, ס'מיינט יא אזוי. אמר רבי יוחנן, א נייע דרשה, הוא שאמר הקדוש ברוך הוא לאיוב, דאס איז די פשט, אין איוב שטייט אזא מין פסוק, המימיך צוית בוקר ידעת שחר מקומו? דו דו קענסט עפעס אוועקשטעלן די פלאץ פון דעם שחר? אז דער אייבערשטער זאגט פאר איוב ידעת איזה מקומו של אור ששת ימי בראשית היכן נגנז? יא, איז דער דער דרשה איז אביסעלע אנדערש ווייל ס'משמע יא נגנז, מ'גייט יא מיט דעם נקודה. יא. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב תנחומא, אנא אמרית טעמא, איך האב געזאגט א א מהלך וואס מ'האט יעצט געזאגט אז דאס איז בייטאג דאס איז ביינאכט, איך וועל דיר טרעפן אין א אין א פסוק א מקור צו די רבי יוחנן וריש לקיש'ס דרשה, ווייל ס'שטייט יוצר אור וברא חושך עושה שלום. וואס איז פשט עושה שלום? די מחלוקת איז געווען צווישן די צוויי פריערדיגע חברה, די אור מיט דעם חושך. איז מען דארף גורס זיין מי שיצרן גלייך ווען ער האט עס באשאפן, איז געווארן אז דאס איז עושה שלום ביניהם, און ער זאגט אים דאס איז ביום און דאס איז בלילה. אין מברכין על הנר עד שיאותו לאורו. רב אמר יאותו מיט א א' און שמואל אמר יאותו מיט א ע', דאס איז די ריכטיגע וועג פון זאגן די ווארט. מאן דאמר יאותו דארף מען זאגן מיט א א', איז די פשט איז אזוי, וואו טרעפט מען אזא טייטש? ווייל בני יעקב האבן געזאגט פאר שכם מיט חמור, ווען זיי האבן גערעדט וועגן דינה האבן זיי געזאגט אך בזאת נאותו לכם, אויב וועט זיך מל'ען וועט וועט מען דיר נאכגעבן. נאותו מיינט אז איר וועט מסכים זיין. איז דא יאותו מיינט א ענין פון הנאה, ווייל דארט אין נתרצה איז קען זיין נאנט צו די מושג פון מסכים זיין צו א זאך און הנאה האבן פון א זאך האט א שייכות. יא, עד שיאותו לאורו. ער האט א ריצוי אז בשעת וואס ער האט הנאה פון דעם אור. איז איז ער האט געטייטשט יאותו מיט א אלף. מאן דאמר יאותו מיט א עין. איז די פשט איז, אין ישעיה איז דא א פסוק אז א מורא'דיגע פסוק. ס'איז דא א געוואלדיגע בחינה, וואס דער בחינה איז אז מ'זאל קענען זאגן, מ'דארף זען די אנהויב פון די פסוק, שטייט אזוי, השם אלוקים נתן לי, לשון לימודים, לדעת לעות את איוב, את איוב דבר, ס'איז א מורא'דיגע פסוק. די פסוק זאגט אזוי, דער רד"ק זאגט אז דער אייבערשטער האט געגעבן פאר ישעיה הנביא, דער אייבערשטער האט געגעבן פאר תלמידי חכמים א לשון לימודים, אסאך מאל הערט מען דעם שפראך, ער האט א לשון לימודים, וואס איז לשון לימודים? אז ער קען ער קען דערקוויקן א מענטשן בשעת וואס דער מענטש איז צובראכן, בשעת וואס דער מענטש דארף דבר השם, פונקט ווען ער איז הונגעריג און דורשטיג און פארמאטערט פון דעם דבר השם, גיט ער עס אים. דאס איז דער פסוק. נתן לי לשון לימודים לדעת לעות, אז ער קען אים געבן בעתו ובזמנו פונקט פאר דעם יאוב, פאר דעם דורשטיגע. יאותו דארט אין צייט אין די פאסיגע זמן. איז אין מברכין על הנר ביז ס'איז געקומען די זמן וואס ער האט הנאה פון דעם ליכט, ווען איז דאס ווען ס'ווערט טונקל. יא, איז אדער מיט אלף אדער מיט עין. תמן וואו נאך איז דא אזעלכע מחלוקת אין רב ושמואל, תמן תנינן, כיצד מעבין את הערים, ס'דא א מושג אז מען מאכט א א תחום שבת, מען קען מאכן נאך אביסל פאר דעם שטאט, שבעים אמה ושיריים, און ווי מאכט מען עס? דארטן שטייט אז מען קוקט וואו ס'איז דא א שטיבעלע זיבעציג אמה תוך די שטאט און מען הייבט אן ציילן פון דארט, איז דער ווארט מעבין איז רב אמר מעבין מיט א אלף, שמואל אמר מעבין מיט א עין, מאן דאמר מעבין מיט א אלף מוסיפין לעבר, ס'איז כאילו מען לייגט צו נאך א עבר פאר דעם שטאט, מאן דאמר מעבין מיט א עין כאשה מעוברה, די שטאט איז געווארן מעוברת, נאך אביסל. ווייטער, תמן תנינן לפני עדיהם של גוים אנהייב עבודה זרה שטייט די גמרא, עדיהם של גוים, רב אמר עדיהם מיט א עין, שמואל אמר עדיהם מיט א אלף, מאן דאמר עדיהם, איז כי קרוב יום עדם, איז דארטן שטייט דאס אין די תוכחה דארטן האזינו, אז זייער טאג וואס זיי האבן געהאפט געהאפט אויף דעם, ס'מיינט באמת א לשון, נישט קיין גוטע לשון, ס'איז א לשון פון חורבן, אבער אבער מ'זעט אז זייער חגאות רופט מען אן אזוי, עדיהם, ומאן דאמר עדיהם מיט א עין. איז דאס א טייטש וואס איז דא אין ישעיה א פסוק וידעם המה בל יראו בל ידעו למען יבושו, די עבודה זרה זייערע הייסט עדים, און עדים דארטן מיינט עס מיט א עין, שאלה איז וואס וואס מיינט דער עין דארטן, אנדערע זאגן אז ס'מיינט א מחלה, אנדערע זאגן א לשון פון עדות מער פשט. בקיצור, לפני עדיהם של עובדי כוכבים קען זיין מיט א אלף אדער מיט א עין. מה מקיים שמואל טעמא דרב? לכאורה, וואס וועט ער טון מיט די פסוק וידעם המה? ער זאגט דאך אז א עין איז נישט קיין כינוי אויף עבודה זרה. זאגט ער, ער וועט זאגן, וידעם המה מיינט שהן עתידין לבייש את עובדיהן ליום הדין. יעדע עבודה זרה האט א דין עדות. ווייל יעדע עבודה זרה גייט קומען אויבן אין הימל מעיד זיין אויף דעם מענטש, ער האט מיר געדינט. קען מען אויב אזוי זאגן אז די פסוק מיינט דאס. פירט אויס די גמרא, אין מברכים על הנר עד שיעשה לאורו, רב יהודה בשם שמואל האט געזאגט כדי שיהיו נשים טובות לאורו, מען זאל באמת קענען זען, אמר רבי יוחנן כדי שתהא עינו רואה מה בכוסה ומה בקערה, עס איז נאך מער ליכטיגער, אמר רב חנינא, רב חיננא, כדי שיהא יודע להבחין בין מטבע למטבע, ער זאל קענען מבחין זיין, עס איז נאך מער ליכטיגער ווי די פריערדיגע צוויי. תנא רבי אושעיא, אפילו טריקלין עשר על עשר, א גרויסע טרקלין, מברכים אפילו איינער שטייט ווייט, ווייל ווען ס'שטייט עד שיעשה לאורו, מיינט דאס צו זאגן אז די נר אליינס איז פעסט, אבער נישט פאר, נישט דו אליינס, דו קענסט שטיין אביסעלע ווייטער, אבער די וואס שטייען נאנט זענען האבן הנאה. דערציילט די גמרא טאקע רב זעירא מקרב קומיה בצינעא, רב זעירא האט זיך אמאל פרובירט מקרב זיין צו הנאה האבן פונעם ליכט, אמרו ליה תלמידיו רבי מה את מחמיר עלינו, והתני רבי אושעיא אפילו טרקלין 10 על 10 מברכים, מען דארף זיך נישט מקרב זיין.